üleriiklik statistika plagiaadi kahtlustuse saanud tudengite lõputööde osas puudub. Siiski juletakse väita, et aastas on kuskil 10 lõpetajat, kes oma tööd võõraste sulgedega ehtida proovivad. No, selline laiem skandaal loomulikult ei ole ei ülikoolide ega ühegi õppejõu huvides, sest seal on ju ka juhendaja nimi, nii et üldiselt on erinevad õppejõud ja juhendajad enda vastutus väga suur ja ülikoolid ise on terved süsteemid. Õnneks on olemas ka väga palju mitmeid erinevaid konkureerivaid selliseid arvutiprogramme, mis aitavad tuvastada plagiaati. Eesti ülikoolides kasutatakse teksti analüüsimisel põhiliselt 2 arvutiprogrammi, Gratti ja Urkundit. Neist esimene võimaldab kontrollida eestikeelseid töid. Urkund on kasutuses ka mujal maailmas. Keskmised ülikoolid ise tegelevad sellega sisemiselt väga palju. Ja võib-olla mitte niimoodi 15 või 17 aastat vanust töödega, aga ka tagantjärgi jälgitakse. Nii kui tuleb mingi signaal, siis ülikoolid on sellest väga huvitatud ja ka nüüd on Tallinna Ülikool kinnitanud, et nad võtavad sellist signaali väga tõsiselt, sest on ülikooli maine küsimus. Vakra on ise vabanduseks toonud, et ilmselt kasutas ta kehvalt viitamist ja see ongi antud olukorra hetkel tekitanud. Siin ma arvan tuleb vahet teha, et miks on nüüd see viitamine olemas teaduses nagu ühelt poolt võetuna ja miks tegelikult on ju ülikooli tööd õpivad niisugust teaduslikku lähenemist, et see on üks õpetamise viis. On tegelikult selleks, et aru saada, kust mingi teadmine tuleb, teadmisallikat teada saada. Viitamine on selle jaoks vajalik ja see on nõue või eeldus siis teadusliku laitmatuse jaoks. Nüüd teine omaette asi on selle küsimus, kas viitamine on korrekts või mitte, on tegelikult kellegi töö omistamine enda nimele. See tegemist on siis vargusega. Ma arvan, et neil kahel asjal üks võib johtuda teisest, aga tegelikult on nagu väga erineva kaaluga. Tartu Ülikooli emeriitprofessor Kalle Kasema on juhendanud sadu tudengeid ja ütleb, et teoloogia teaduskonnas plagiaadi kahtlustusega kokku pole puutunud. Teoloogia teaduskond oli eriline selles mõttes, see ei olnud populaarne väga, aga sinna tuli teatud kindel kontingent ja esimestel aastatel meil oli, nüüd on see uuesti sisse viidud vestlus sisse astujatega, üliõpilaskandidaatidega ja selle vestluse käigus umbes nii veerand tundi küsiti lugemusteks, ole silmaringi motivatsiooni samuti ja väga tihti jäi kõlama vastused, et taheti saada laia põhjalist humanitaarharidust. Kas te olete üldse kokku puutunud plageerimisega ülikoolis? Ei ole. Tartu ülikoolis kohe kindlasti mitte ei ole sellist skandaali, nagu praegu on ühes teises ülikoolis. No vähemalt meie teaduskonnas ei ole küll juhtumeid olnud. Möödunud aastal eksmatrikuleerisid ülikoolid 1-2 tudengit aastas. Kui praegu lisandub aina enam programme, millega töid kontrollida, siis ilmselt on raskem töödega, mis kümnendeid tagasi kirjutatud. No, see on ülikoolide enda otsus, kas ja kui palju nad tahavad tagasi vaadata ja võib olla ka antud juhtum nüüd avalikuse debatti läbi, toob tagasi ka võib-olla soovi vaadata ka tagantjärele, et võib-olla tõesti siis kõiki töid ei lastud läbi arvutiprogrammide või ei jälgitud seda nii täpselt.